Ka mano Randi beko malam? Ndak ado ka mano-mano doh. Hah, kok dek tu? Pacar awak pai main samo kawan-kawannyo beko keceknyo. Oh, gitu. Tapi kok muko Randi ndak samangaik gitu? Yo, modeko lah manunggu urang nan awak sayang tu. Hah, lah sore modeko masih manunggu kabar jo lai. Lai dak lapeh inyo jo urang ken ah. Bialah, En. Awak sayang ka inyo. Awak rela maapuih kontak cewek lain demi inyo, tapi inyo jarang online. Kurangilah baharap samo urang tu lai, Randi. Sadar jo diri awak. Awak ndak baharok bana samo inyo doh, In. Tapi awak ingin mangecek samo inyo, awak tu kangen samo inyo, In. Lebay Randi mah, sabanyak tu urang nan chatan samo Randi, ha? Iyo, In. Iyo, banyak urang yang chat samo awak, tapi kalau inyo tu ndak chat awak, raso-raso langang se ati awak. Walaupun malam minggu, jarang pai main samo inyo, setidaknyo awak chattingan samo inyo mah, taubek je ati awak, yo kan? Randi sayang samo inyo? Sayang lah, In. Lah pacaran samo inyo? Alun lai doh, In, masih PDKT samo inyo. Hah, masih PDKT jo lai? Tu manggia apo nyo ka Randi? Iyo sayang lah, In. Hah, inyo tu ngetik pakai jari mah, Randi, ndak pakai hati doh. Baper kok samo ketikan, Randi, Randi. Kok Ain mulai ndak lamak, yo? Emangnyo bakpo tu, Randi? Ndak suko Randi samo sifat Ain lai doh. Kok ko modeko kini, Ain? Mulai ndak lamak ko doh mah. Kok main tampa jo? Randi, Ain tu lah pernah di posisi Randi mah. Tapi Ain bausaho untuak manjauah dari inyo mah. Bukan Ain mambanci inyo, cuman Ain ndak nio masuak parangkap inyo untuak kaduo kali lai doh. Kasihan hati Randi, kalau lah kanai payah untuak mahilanggannyo. Sakik nan Ain tampa tadi. Iyo, sakik lah. Itu alun sasakik cinto di pamainan lai mah. Di mano kasih ka denai cari? Rindu hati indak tatahankan. Alah denai cari, adiak di marimbonyo, tarumuah hati denai rasokan. Jo angin malam bakawan bulan tarang. Eh, Ismi mah, ka mano ajo ka patang ni? Patang Mi ado karajo, Abang. Emangnyo ado apo tu, Bang? Kan patang Mi janji samo Abang mah. Abang tahu kan Mi ado karajo. Lagian waktu Mi ko dak untuak Abang ajo doh. Iyo, ka patang Mi kan lah janji samo Abang dah. Alah mah, Bang. Jan pikiran macam-macam lai. Iyolah, maafan lah, Bang. Mi, Mi mulai ndak nyaman yo jalan samo Abang? Yo nyaman lah, Bang. Tunggu ntar lu, ado telepon masuak. Dulunyo kito sabiduak sairiang jalan. Lah mah, Bang. Bang tu dak cocok samo Mi doh. Bang tu cowok ndak elok. Jan digaduah jo Mi lai. Patuik lah nyo, telepon Bang ndak Mi angkek-angkek doh. Emangnyo baa? Ndak suko Bang doh? Mi tu kalau ndak suko samo Bang ngecek, ndak diam-diam ajo doh. Siapo kau? Awak bukan siapo-siaponyo, Bang. Situ siaponyo? Awak pacarnyo. Apo, Bang? Pacar? Berarti awak bajuang samo urang lah punyo pacar, Bang. Jago inyo elok-elok deh, Bang. Inyo elok nah, Bang. Dibandingkan diri awak, lebih kurang aja lo inyo lai, Bang. Lah aro denai dapek ka batamu, lah putiah mato denai ko ma. Sakik nan Ain tampa tadi. Iyo, sakik lah. Itu alun sasakik cinto dipamainan lai mah. Kasihan hati Randi, kalau lah kanai payah untuak manghilangkannyo. Minum ya, setiap hari. Inyo elok nah, Bang. Daripada, tapi dibandiangkan inyo, kurang aja lah inyo lai, Bang.